بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ТӀаккха вай дӀаяхана урокка мубтадаах лаьцна дийцина дара вай, мубтадаи ахкамаш дийцина вай, цуьнан анваӀаш дийцина. Тахана вай ал-хабару, хабарх лаьцна дуьйцур ду. ТӀаккха мубтадаи хабар хила деза, тӀаккха и хабар и хӀун ду аьлчи, оцу мубтадаих лаьцна дуьйцуш, дохуш дерг цунах хабар олу. Масала, мубтада шех лаьцна къамел деш йолу хӀума ю, тӀаккха ахь оцунах лаьцна дуьйцуш долу хӀума цунах Ӏарбий маттахь хабар олу, тӀаккха оьрсийн маттахь сказуемый аьлла, иштта хьадеана ду иза. ХӀинца хӀокху къоӀидато билгалдоккху хабар хӀун ду. Ал-хабару, хабар бохург, هو اسم متحدث عن المبتدأ. Иза мубтадаах лаьцна дуьйцуш дохуш дерг ду. Иза мубтадаах лаьцна дуьйцуш йолуш йолу исам ю. تتم به مع المبتدأ, оцу хабарций кхочушхула боху, мубтадаъций цхьаьна. Оцу хабарций, мубтадаъций цхьаьна кхочушхула جملة مفيدة, пайдани жумал. Доцца аьлчи, мубтадаъций, хабарций жумлат муфида кхочушхула боху. Жумлат муфида бохург иза пайдани жумлат олу, полезный жумлат ю иза. А пайдани хӀунда олу аьлчи, ахь мубтада хабар хьадалайчи, цунах адам кхетта хила дезаш ду, тӀехь тӀадам билла мегаш. نحو, масала, زيد طالب, Зайд дешархо ву. ХӀинца вай къамел Зайдах деш ду. И Зайд и мубтада ду. А оцу Зайдах лаьцна хӀун дуьйцуш ду вай? Дера ду, иза студент хилар дуьйцу вай. ХӀара хабар ду. ХӀунда аьлча хенахь оцу Зайдах лаьцна дуьйцуш дохуш дерг цунах хабар олу. ТӀаккха вай само йича хенахь оцу мубтадаъций, хабарций жумлат муфида хила еза. Жумлат муфида аьлча хенахь, масала, ас боху, زيد طالب аьлча, Зайд дешархо ву аьлча, тӀаккха оцунна тӀехь тӀадам билла мегаш ду. ХӀунда аьлча хенахь со Зайдах лаьцна шуьга ала лаьаш дерг и студент хилар дара. КхидӀа цунна продолжение ян оьшуш дац. Продолжение бохург хӀун ду? ЛадугӀуш волчунна кхин ас цунах хӀун олу те бохуша, ладегӀа Ӏа меттиг ца хуьлу, ладегӀа дезаш ца хуьлу. فاطمة معلمة аьлчи, ПетӀамат хьехархо ю. ХӀинца къамел ПетӀаматах деш ду вай, цундела ФатӀима бохург иза мубтада ду. А цунах дуьйцуш долу хабар хӀун ду вай? Дера ду, معلمة, иза хьехархо ю. ХӀара хабар ду. ХӀунда аьлчи оцу хабар хӀун ю, оцу мубтадаах лаьцна дуьйцуш дохуш дерг цунах хабар олу. ТӀаккха оцу хабарций, мубтадаъций цхьаьна жумлат муфида хуьлу. Ас ПетӀамат хьехархо ю аьлчи, со ПетӀаматах лаьцна шуьга ала гӀерташ волу хӀума, и хьехархо хилар хуьлу иза, тӀаккха и хьехархо ю аьлчи, кхидӀа продолжение ян оьшуш ца хуьлу цунна. Цуьнан маьӀна кхочуш хилла хуьлу. Иштта шен маьӀна кхочуш хилла хила езаш ю предложение. ХӀинца ас масаллайн боху, ас иштта предложение ялайча, масала, الطالب الجديد боху ас. Керла студент аьлча, ас сайгара масал далайна, ас керла студент аьлчи, ладугӀуш верг кхидӀа ладугӀуш Ӏа везаш ву цунах. ХӀунда аьлча хенахь ас оцу мубтадаах лаьцна дуьйцуш долу хӀума хӀинца сан кхочуш хилла дац. Цундела хьан мубтадаъций, хабарций долуш долу хӀума маьӀна кхоччуш хила дезаш ду, кхоччуш, шена тӀехь тӀадам билла. Мегаш хила дезаш ду иза. المعلمة جالسة. Хьехархо охьахиъна ю. الشاي بارد. Чай шийла ду. هو صغير. Иза жима ву. أخوه طبيب. Цуьнан ваша лор ву. أنتما تلميذان. Шу шиъ дешархо ву, ученик. هؤلاء مدرسون. ХӀорш хьехархой бу. هذه جرائد. ХӀорш газеташ ду. И мел йолуш йолу и масалш, и шу мубтада хабарх лаьцна дуьйцуш ду, жумлат муфида ю иза. Цул тӀаьхьа أحكام الخبر, хабари ахькамаш дуьйцуш ду хӀинца. Хабари правилаш. للخبر أحكام, хабари хьукмаш ду, ويكون, и хабар хир ду مرفوعا, рафӀ дина. Хабар рафӀ дина хуьлу. ХӀинца вай и рафӀ дина аларций, насб дина хила йиш яц хабар. Я джар дина хила йиш яц хабар. Хабаран хила дезаш дерг хӀун ду аьлча, хабар рафӀ дина хила дезаш ду. Оцунна тӀехь само ян еза. نحو الطالب مجتهد аьлча, студент къинхьегаме ву, старательный ву. مجتهد аьлча рафӀ дина ду-кх иза. Масала, مجتهد, مجتهدا и хила йиш яц хабари. Я мубтада и хила йиш яц иштта хьаракат. Мубтада рафӀ дина хила дезаш ду, хабар рафӀ дина хила деза. الطالبتان مجتهدتان. Шиъ дешархо, студентка, къахьоьгуш ю. ХӀинца хӀокху меттехь рафӀ хилар билгало алиф ду, оцу доммай метта йолу. الطلاب مجتهدون. Дешархой къахьоьгуш бу. أنتما عاملان. Шу шиъ белхало ву. هذا أبونا. ХӀара вай да ву. أبونا аьлча рафӀ хилар билгало вов ду. ШолгӀа хьукам хӀун ду цуьнан? Оцу ахькамашех шолгӀаниг: متأخرا عن المبتدأ, мубтадаал тӀаьхьа дисса хила дезаш ду иза. غالبا, дукха хьолахь. То есть и оцу тӀаьхьа дисса хуьлу иза, и хабар тӀаьхьа догӀу мубтадаал дукха хьолехь. Дукха хьолехь аьлчи, наггахь-м хабар хьалха дала йиш ю, ну дукха хьолахь хабар мубтадаал тӀаьхьа догӀу. نحو: البيت كبير, цӀено доккха ду аьлчи, хӀара كبير бохург хӀара хабар ду. ХӀара хабар оцу мубтадаал тӀаьхьа деана. Иштта дукха хьолахь хабар тӀаьхьа догӀу боху цо. أخوها عالم, цу йоӀе ваша Ӏелим стаг ву. نحن مدرسون, вай хьехархой ду. هذه سيارة, хӀара машен ю. هذه السيارة аьлчи хӀара хабар ду, хабар оцу мубтадаал тӀаьхьа деана ду. Иза шолгӀа хьукам дара. وقد يكون متقدما, наггахь хьалха даьлла хуьлу и хабар. على المبتدأ, мубтадаал. سيأتي شرحه المفصل, цунах лаьцна хаза кхачам болуш цуьнан шархь догӀур ду боху, тӀаьхьа тӀедогӀур ду иза, في الجزء الثاني, шолгӀа дакъан чохь, إن شاء الله, Далла лаахь. ХӀинца и хабар хьалха даккхар дуьйцуш, мубтадаал хабар хьалха хилар дуьйцуш, шолгӀа жайни чохь цунах лаьцна дуьйцуш догӀур ду боху цо. КхоалгӀаниг, оцу хабари ахькамашех кхоалгӀаниг نكرة, накират хила деза иза. Накират бохург билгал доцуш, неопределённый хила деза иза. غالبا, дукха хьолахь. Дукха хьолахь неопределённый хуьлу иза, амма наггахь определённый хила йиш ю. نحو: الباب مفتوح, неӀ йиллина ю. ХӀинца хӀара مفتوح бохург хабар ду, хабар накират ду, неопределённый ду. الباب мубтада ду, мубтада маърифат ду, определённый. مفتوح аьлчи, хӀара хабар неопределённый ду. ТӀаккха вай маьӀна дечу хенахь муха доккху? ХӀара определённый ду, хӀара неопределённый ду. ТӀаккха вай маьӀна дечу хенахь дуьххьара шех лаьцна къамел деш йолу хӀума хьахайо вай. Мубтада дуй, الباب, неӀ йиллина ю аьлча, тӀаккха цунах маьӀна кхоччуш хуьлу, жумлат муфида хуьлу иза. القرية كبيرة аьлча, юрт йоккха ю. زيد كاتب аьлча, Зайд яздархо ву, هما عطشانان, и шиъ хьогах ву, الأقلام مكسورة, къоламаш кагделла ду боху цо, каггайна ду. مكسورة аьлча. Ткъа хӀинца вай само йинчу хенахь юха цӀа ала лаьа суна. القرية كبيرة аьлча, хӀара мубтада ду, маърифат ду. ХӀара كبيرة аьлча, хӀара хабар ду, хӀара накират ду, неопределённый. ТӀаккха вай маьӀна дечу хенахь, дуьххьара определённый долуш долу мубтадаи маьӀна до вай. ТӀаккха хабари маьӀна до вай. ТӀаккха вай маьӀна дечу хенахь, юрт йоккха ю аьлча, тӀаккха оцу меттехь тӀадам билла мегаш хуьлу. И тӀадам билла мега бохучун маьӀна муха ду? Ас шуьга олуш хилчи, юрт йоккха ю аьлча, со оцу юртах лаьцна ас олуш долу хӀума хьан аьлла хуьлу-кх ас. Цунах долуш долу къамел дуй, сайн ала гӀерташ волу къамел шуна билгалдаьккхина хуьлу ас. ТӀаккха ладугӀуш волчунна, хӀа, хӀокхо-м юрт юьйцу, и юрт йоккха ю боху цо аьлла, оцу тӀехь кхачаме хуьлу цунах, кхидӀа ахь къамел ца дичи. И бохург ду иза, جملة مفيدة боху. Шен маьӀна кхочуш хуьлуш хила езаш ю иза. وقد يكون معرفة, наггахь иза маърифат хуьлу, и хабар. سيأتي شرحه المفصل, цунах подробно, цунах лаьцна кхачам болуш шархь догӀур ду, цунах дуьйцуш, في الجزء الثاني, шолгӀа дакъангахь. Иза хабари ахькамаш дара шуна. Юха керладоккху вай, хабари ахькамаш дуьххьарлерниг: أن يكون مرفوعا, рафӀ дина хила деза, шолгӀаниг: أن يكون متأخرا, тӀаьхьа да дезаш ду иза, кхоалгӀаниг: أن يكون نكرة, иза неопределённый хила дезаш ду. Иза кхоъ оцу хабари ахькамашех ахькамаш ду и кхоъ. Цул тӀаьхьа أنواع الخبر, хабари некъаш хӀинца. Хабари муьлхачу кепанара хуьлу, маса кепанара хуьлу аьлла, и хьадуьйцуш ду. للخبر أنواع, хабари некъаш ду, ويكون, и хабар хир ду, и хабар хуьлу مفردا, муфрад хуьлу. ХӀокху меттехь муфрад бохург, أي كلمة واحدة, цхьана дешах хуьлу. И хабар муфрад хуьлу бохург хабар цхьана дешах хуьлу. Цхьа дош бохург хӀун ду? Жумлат йоцуш. Жумлат йоцуш цхьана дешах кхоллуш хуьлу. نحو هو مجتهد аьлчи, иза къахьоьгуш ву, старательный ву иза. ХӀара муджтахид аьлча муфрад ду, цхьана дешах ду иза. Жумлат яц иза. Иштта хила йиш ю хабар. المتعلمان قائمان. ТӀаккха المعلمان ду иза. المعلمتان قائمتان. Шиъ хьехархо хьалагӀеттина ю. ХӀинца хӀокху меттехь قائمان аьлча, шиъ вай хьалагӀеттина ю олуш делахь, хӀара дош муфрад ду нахьвугахь. Нахьвугахь. Сарфехь вай мусанна эр дара цунах, амма хӀокху меттехь вайна лаьаш дерг хӀун ду? ХӀокху меттехь лаьаш дерг قائمان аларций, хӀара хабар, и хабар цхьана дешехь хилар ду. Цхьана дешехь. Ши дош доцуш, жумлат йоцуш боху маьӀна ду. И бохуш долу маьӀна ду. Цундела иза муфрад лору шуна. نحن مجتهدون, вай къахьоьгуш ду аьлча, хӀара مجتهدون, хӀара муфрад ду шуна. Муфрад бохург كلمة واحدة аьлла иштта маьӀна дина-кх цо, жумлат йоцуш. هن قائمات, уьш гӀиттина бу и зударий. ШолгӀаниг, جملة اسمية, жумлат исмият хилий догӀу. Хабар жумлат исмият хуьлу, именной предложение бохург ду иза. أو فعلية, я глагольный предложение хуьлу. Хан дошций кхоллаелла предложение хуьлу. نحو زيد أبوه عالم. زيد أبوه عالم аьлчи, Зайд мубтада ду. А хӀинца хӀара أبوه عالم аьлла хӀара жумлат исмият дин жумлат цуьнан хабар хуьлу. Зайд бохучун хабар ду. И боху цо. И хабар джумлат исмият я йиш ю боху цо. ХӀара ю иза, أبوه عالم аьлчи, иза именной предложение ю, и именной предложение иза хабар ду. ТӀаккха вай Зайд аьлла вай хаза иӀроб луш хилча подробно. زيد аьлчи, мубтада ду, أبوه аьлча мубтада санин ду, шолгӀа мубтада ду иза. Юха عالم аьлча хабар ду. ХӀара хабар хьенан ду аьлчи, хӀара хабар оцун хабар ду, أبو бохучун. И хабар дац, Зайд бохучун хабар дац хӀара. ТӀаккха Зайд бохучун хабар хӀара джумлат исмият ю. Джумлат исмият. ХӀинца хьажа цо муха боху: الجملة الاسمية أبوه عالم. И أبوه عالم бохуш йолу хӀара ю и. ХӀара джумлат исмият боху цо. في محل رفع, махьаллехь рафӀ меттиг ю боху цуьнан. РафӀи махьалл ю боху цуьнан. خبر المبتدأ, мубтадаи метта ю иза. ХӀинца زيد мубтада хилча, أبوه عالم бохуш йолу джумлат исмият хабар хилчи, вай хабар рафӀ хьолехь хила деза ма аьлла. Хабар рафӀ хьолехь хилчи, тӀаккха хӀара джумлат исмият хабари метта ю иза. Цуьнан рафӀи метта ю иза. РафӀи метта хӀунда ю иза? И мубтадаи хабар долу дела. ШолгӀаниг и дара шуна. Дуьххьарлерниг мубтада муфрад хилар, то есть хабар муфрад хилар дара, хабар муфрад бохург цхьана дешехь бохург дара. Джумлат йоцуш. ШолгӀаниг, цуьнан анваӀашех шолгӀаниг хӀун яра? Дера яра, мубтадаи хабар джумлат исмият хир ю, я джумлат фиълият хир ю аьлла дара. ХӀара исмият йолуш йолу масал и ду шуна. Цуьнан маьӀна иштта ду: زيد أبوه عالم аьлчи, Зайд ву-кх шен да Ӏелам стаг верг. Зайд ву-кх шен да Ӏелам стаг верг. زيد, Зайд, أبوه, цуьнан да, عالم, Ӏелам стаг ву. То есть, и бохург ду, Зайд ву-кх шен да Ӏелам стаг верг. ТӀаккха: الطالبة أمها مريضة. Студентка, цуьнан нана, студентка ю-кх шен нана цомгуш ерг. الطالبة аьлча хӀара мубтада ду, أمها مريضة бохуш йолу الجملة الاسمية, и джумлат исмият, хӀара ю-кх иза, أمها مريضة бохуш йолу джумлат исмият, тӀаккха أمها مريضة аьлла хӀокху ялош ю цо. И джумлат исмият أمها مريضة бохуш йолу. في محل رفع, рафӀ хьолехь ю иза, خبر المبتدأ, мубтадаи хабар ду иза. ТӀаккха и мубтада الطالبة ду, оцу طالبة бохуш долу мубтадаи хабар джумлат исмият хуьлу. ХӀинца, масала, الطالبة мубтада ду, أمها مريضة аьлча хӀара джумлат исмият хабар ду طالبة бохучун. Цул тӀаьхьа: المعلمة ذهبت, хьехархо дӀаехна. ХӀинца المعلمة аьлча хӀара мубтада ду, ذهبت аьлчи хӀара джумлат фиълият ю. Глагольное предложение ю хӀара. ТӀаккха хӀара глагольное предложение иза хабар ду. ТӀаккха цунах муха олу аьлчи, الجملة الفعلية, и фиӀли йолуш йолу джумлат, хандашца кхоллаелла йолуш йолу джумлат, ذهبت бохуш йолу. И ذهبت бохуш йолу, и хандашца кхоллаелла йолуш йолу джумлат في محل رفع, في محل رفع, рафӀ махьалл ю цуьнан, рафӀи махьалл ю цуьнан, цуьнан махьаллехь рафӀ ду, خبر المبتدأ, мубтадаи хабар ду иза. Мубтадаи хабар ду иза. ТӀаккха и муха хуьлу аьлчи, масала, المعلمة ذهبت аьлча, хьехархо дӀаяхна. ХӀинца хӀара мубтада ду, ذهبت аьлчи, иза и джумлат фиълият, иза хабар ду иза. Иштта хила йиш ю хабар. Цул тӀаьхьа: سالم خرجت أخته. Салим ву-кх шен йиша араяьлларг. боху вай. ХӀинца хӀокху меттехь Салим бохург хӀара мубтада ду, خرجت أخته бохуш йолу и джумлат фиълият, иза الجملة الفعلية, и джумлат фиълият, глагольное предложение, خرجت أخته бохуш йолу. Иза في محل رفع, махьаллехь рафӀ ду цуьнан, خبر المبتدأ, мубтадаи хабар ду иза, Салим бохуш долу. Цуьнан хабар ду. Иза шолгӀа бехкам барш, то есть шолгӀа анваъ дара иза. Хабар джумлат фиълият хуьлу, джумлат исмият хуьлу аьлла. КхидӀа боху цо: يشترط, бехкам бу, условие ю, في الجملة الواقعة خبرا. Йоьжна йолуш йолу джумлатехь, еана йолуш йолу джумлатехь бехкам бу خبرا, хабар хила. Хабар хила еана йолуш йолу джумлат юй, джумлат исмият, джумлат фиълият юй, именной, глагольный, оцу шина предложенехь бехкам бу, أن يكون فيها, оцу джумлатехь хилар, ضمير, дамир. عائد, и ерза йоьрзуш, إلى المبتدأ, мубтадаига. كما رأينا في الأمثلة, масалшкахь вайна ма гай, вайна и га а гайна. ХӀинца цо бохуш дерг юххур ду вай. Цо хӀун боху аьлчи, джумлат исмият, джумлат фиълият хабар хилча хӀун хила деза боху цо? Оцу глагольный предложени чохь, именной предложени чохь дамир хила еза боху мубтадаи йоьрзуш. ХӀинца цо бохург хӀара ду: زيد أبوه عالم ду. زيد أبوه عالم аьлча, Зайд мубтада ду. ХӀара أبوه عالم бохуш йолу джумлат исмият чохь йолу и хӀу дамир, гой хьуна, и хӀу бохуш йолу дамир оцу Зайдига йоьрзуш ю. И ю иза. ХӀо джумлат исмият чохь дамир хила еза боху оцу мубтадаига йоьрзуш. А и дамир хӀу ю аьлчи, и хӀу ю. زيد, Зайд, أبوه, цуьнан да Ӏелим стаг ву олий, иштта маьӀна хуьлу иза. ХӀу аьлчи, цуьнан да, цуьнан, хьалха вийцина волу Зайди да ву иза. Иштта дамир хила езаш ю. الطالبة, шолгӀа масал. الطالبة, студентка, أمها, цуьнан нана. Гуш ю шуна? ХӀара أمها مريضة бохуш йолу джумлат исмият чохь йолу хӀара дамир, хӀара ха женского рода йолу. Студенткайна тӀе йоьрзуш ю. Иштта цуьнга йоьрзуш дамир хила еза. Ас хӀокхахь йоьцуш ерг студентка йолуш, أمه аьлла мужской род дамир яло мегар дацара суна. ХӀунда аьлча сан мужской род дамир цунна тӀе ца йоьду. Цундела хӀара женский род елахь, и йолу, и хӀара женский род хила еза. Цундела الطالبة, студентка, أمها, цуьнан нана, оцу студенткин нана, مريضة, цомгуш ю. ТӀаккха кхидӀа. المعلمة ذهبت. المعلمة мубтада ду, ذهبت аьлча. ХӀара мубтадаига йоьрзуш йолу дамир хӀун ю аьлча, ذهبت аьлча, оцу чохь йолу هي дамир ю. И هي дамир женский родан ю, тӀаккха и هي бохуш йолу дамир معلمة хӀара женский родан тӀе йоьрзу. А нийса хир дацара, хӀара المعلمة хӀара зударийн класс йолуш, женский род йолуш, хӀокхахь ذهب аьлча, тӀаккха هو хилча нийса хир дацара иза. Цундела хӀара женский род юй, معلمة. ТӀаккха хӀокху чохь йолуш йолу дамир хила еза оцунна тӀе йоьрзуш йолу женский род. ХӀара единственное число юй, оцу чохь йолуш йолу дамир хила еза единственный. Двойственный ялахь двойственный, множественный ялахь множественный. Иштта цунна тӀе йоьрзуш дамир хила езаш ю. КхоалгӀа масал, масала, سالم خرجت أخته аьлча, Салим ву-кх шен йиша араяьлларг. أخته аьлча, Салиман тӀе йоьду иза. خرجت أخته, шен йиша араяьлларг ву-кх иза, аьлча, хӀара ха оцунна тӀе йоьдуш ю. Иштта оцу джумлат исмият чохь, джумлат фиълият чохь йолуш йолу дамир мубтадаан тӀе йоьрзуш хилар бехкам бу иза. Иза шарт ду. КхоалгӀаниг и хабари хилла анваӀашех кхоалгӀаниг شبه جملة ю шуна. Жумлатах тарийнарг юй شبه جمل. شبه бохург иза прямой предложение яц, оцу предложениех тарйинарг аьлла иштта маьӀна ду цуьнан. أي, и бохург хӀун ду, أي, вуьшта аьлча, ظرفا, я зарф хила еза иза. Зарф, меттиг гойтуш, масала, ас боху: وقفت أمام السبورة, со дӀахӀоьттина Ӏаш ву доска хьалха, я меттиг гойтуш, أو جارا ومجرور, я джар-маджрур хила деза иза. Я зарф аларций меттиг я зама чулоцуш хила еза, أو جارا ومجرورا, я джар деш долу хьарф, цо джар дина йолуш йолу исам. И ю-кх شبه جمل. شبه جمل хӀун ю аьлча, зарфца хотталуш ерг ю, джар-маджрурца хотталуш ерг ю. نحو: المعلم, хьехархо, أمام السبورة, доска хьалха ву. Гой шуна, أمام аьллачу хенахь хӀара зарф ю. Цундела хӀокхунах شبه جمل аьлла, и شبه جمل иза а хуьлу хабар, боху цо. Иза хабар хила йиш ю. شبه الجملة أمام. И شبه جمل أمام ю, боху цо. الرجل في الدار, стаг цӀахь ву. Кертахь ву, масала. А хӀинца хӀокху меттехь في الدار аьллачу хенахь, хӀара джар деш долу хьарф ду, хӀара исмун маджрур ю. ХӀокхунна джар цо дина. Цундела джар хӀара ду, маджрур хӀара ю. Джар бохург джар деш долу хьарф ду, маджрур шен джар динарг ю. И джар маджрур شبه الجملة и ю, боху цо. في الدار бохуш йолу. И хӀун ю, боху цо? الرجل في الدار аьлча хӀара мубтада ду, في الدار бохуш йолу джар маджрур и хабар ду, боху цо. Кхеташ дуй шу? ТӀаккха вай хьалаца дезаш дерг хабарийн некъ кхоъ бу, дуьххьарлерниг хабар муфрад хуьлу цхьаъ. ШолгӀаниг жумлат исмият, жумлат фиълият хуьлу хабар. КхоалгӀаниг шибхӀа жумла хуьлу. Хабар иштта оцу кхаа кепанара хила йиш ю. Хаттар дуй? والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك.